Prečasna sveta Petko, uoči tvog spomena, 26. oktobra, smireno te molimo, izbavi nas iz magle greha i svojom silom uništi zavist, zluradost i mržnju. Podaj nam ljubav i mir i blagoslovi sve koji napišu. Amin. Pustina je i bezmolno je žitije возлюбивši, i возле Hrista ženika Tvojega usrdno potekši, i togo blago je i kogo junosti Tvoje zemši, krsnim znamenijem mislenim vragom mužeskim oruživši sja, posničeskim i podvigi postom i molitvami i sleznim i kapljami, uglije straste ugasila jesi dostoslavnaja paraskevo, jedinjem nebesnjem čertazje s mudrim i djevami predstojašći Hristu. Molio nas počitajušći česnuju pamja Tvoju.